Тыгын сиэнэ Хаҥалас кинээһэ Маһары Базеков, Нам кинээһэ Нохто Никин уонна Быйаҥ Төҥүлгү сиэнэ Терек Орсукаев 35 буоластартан талылланнар, 1676 сыллаахха саха баһылыктарын ааттарыттан Москваҕа ыраахтааҕыга сорох бойобуодалар сиэрэ суох батталларын, атаҕастабылларын атыннык тэрийэр, өлбүт дьонтон дьаһаах хомуйары тохтотор, Түүлээҕинэн төлөбүрү харчынан уларытар, олохтоох баһылыктар салайар бырааптарын кэҥэтэр тустарынан дьаһаах хомуйааччылары үҥсэ барбыттара. Баралларыгар иккилии хамначчыттарын көмөлөһүннэрэн казахтары харабылынан ылан Максим Мохоплев диэн тылбаасчыттанан барыта уонтан тахса киһи буолан Дьокуускайтан от ыйыгар аттаммыттар. Төрөкө Орсукаевтаах Москваҕа кыһын тиийбиттэр, онно кинилэр тылбаасчыттарыныын ахсынньы 25 күнүгэр Федор Алексеевич ыраахтааҕыны көрсүбүттэр. Үһүөннэрин ааттарыттан 120 кииһи, үс кэрэмэс саһылы бэлэх биэрбиттэр. Ыраахтааҕы ыраахтан кэлбит ыалдьыттарын күндүлээбит-маанылаабыт, ону-маны бэлэхтээбит. Онтон тохсунньу үс күнүгэр 1677 сыллаахха саха кинээстэрэ Сибиир прикаһыгар көрдөһүү сурук киллэрбиттэр. Бу көрдөһүү сүнньүнэн олунньу тоҕус күнүгэр 1677 сыллаахха саха тойотторо бэйэлэрин улуустарыгар кыра хабааннаах суут дьыалаларын бэйэлэрэ көрөллөрүн көҥүллээн ыраахтааҕы уурааҕа тахсыбыта. Манна ахтыллар Терек Орсюкаев диэн кимий? Бу кэмнэргэ мэҥэлэр сүрүннээн үс аҕа ууһуттан тураллара: Кинтэй, Быйаҥ Төҥүлгэ, Босхоҥ Боруохал аҕаларын уустара. Дьаһаах кинигэтигэр Ирисакей, сороҕор Өрсүкэй диэн суруллар Быйанов диэн киһи баара биллэр. Бу киһини аҕатын аатынан сылыктаатахха Быйаҥ Төҥүлгэ уола буолуон сөп. Оччотугар Төрөкө Орсукаев Быйаҥ Төҥүлгэ сиэнэ буолара сабаҕаланар. 1812 сыл Наполеон Бонапарт армията Россияҕа саба түспүтүттэн ураты, өссө Аляскаҕа Форт Росс российско-американскай компания иһинэн российскай холуонньа төрүттэммитинэн биллэр эбит. Бу холуонньаҕа Россияттан хас даҕаны экспедиционнай этэрээт баран үлэлии сылдьыбыт. Онно саха омугун оруола бүтэһик буолбатаҕын туһунан Америка Холбоһуктаах Штаттарын Калифорния штатын историческай Форт Росс пааркатын сайтыгар «История Саха Форте Росс» диэн ыстатыйатыгар баар. Дьиэ кыылын иитиитигэр, уунан устар судно тутуутугар, бултааһыҥҥа-алтааһыҥҥа, экспедицияҕа күүс-көмө буолан Саха сириттэн эмиэ үлэһитинэн, хамнаска наймыланан барсыбыттар эбит. Ол курдук, Мэҥэттэн, Өлүөнэ өрүс уҥа биэрэгэр Дьокуускайтан Охотскай муораҕа устар хайысханан сытар нэһилиэктэртэн Мэлдьэхситтэн, Баатараттан, Дьабыылтан уонна Мөҥүрүөнтэн барбыттарын туһунан Марина Яковлева диэн саха суруналыыһа чинчийбит матырыйаалыгар ыйбыт. Ол туһунан өссө эрдэ, 1999 сыллаахха Эркээйи хаһыат бэс ыйын 26 күнүгэр тахсыбыт нүөмэригэр Иннокентий Сосин «Мэҥэлэр Аляскаҕа» диэн ыстатыйатыгар ыйан турардаах. Бу информацияны Америка Холбоһуктаах Штаттарын национальнай архыыбыттан «Документы российско-американской компании» дьыалаттан Россия этнографтара Баскаков, Иевлев, Кохов өссө сүүрбэһис үйэ алта уонус сылларыгар ылан бигэргэппиттэр эбит. Ол докумуоҥҥа хамнаһы төлөөһүн, аныгылыы эттэххэ, трудовое соглашение суруллуу кумааҕытыгар 20 кэриҥэ саха аата баар эбит. Кинилэр быыстарыгар Федор Избеков уонна Федор Васильев, Тайаана Сүөдэр диэн дьон Мөҥүрүөнтэн барбыттар. Мөҥүрүөннэр төрүччү кинигэ бастакы чааһын 77 уонна 99 сирэйдэригэр олоро сылдьыбыт кэмнэринэн сөп түбэһэр Федор Избеков уонна Федор Тайааны диэн ааттар бааллара көстөр. Бу дьон ол кэмҥэ 19 үйэ ортотугар үлэлиир-хамсыыр, күүстэригэр-уохтарыгар сылдьар орто саастаах эрдэр эбиттэр. Онон Мөҥүрүөнтэн чахчы маннык дьон Америкаҕа, Аляскаҕа баран Форт Росс төрүттэниитигэр бэйэлэрин кылааттарын киллэрбит биир дойдулаахтарбыт диирбит оруннаах буолар. Араҥас нэһилиэгэр биир буолбут түгэнинэн таҥара дьиэтэ буолар. Таҥара дьиэтэ 1900 сыллаахха тутуллубута. Уһун киэҥ кэпсэтии кэнниттэн, тоҕо эрэ элбэх нэһилиэнньэтэ улахан баайа-дуола суох Төҥүлү эбэтин арҕаа баһын тумулун эбэ түгэҕин талбыттара. Бука Хотун Төҥүлү эбэ үрдүк аата тарпыта эбитэ дуу, эбэтэр сир ортото дьиэбиттэрэ дуу? Хоту эҥэр үгүс нэһилиэктэрэ ол тула сыталлар. Оччотооҕу кэмҥэ маннык улахан тутуулар сэдэхтик көстөллөрө. Билигин оннук таҥара дьиэлэрэ биһиги улууска Бүтэйдээххэ, Уус Алдан улууһугар Тандаҕа былыргы олох архитектурнай памятниктара музейа буолан тураллар. Ол курдук, олус үчүгэй бөдөҥ маһынан типовой улахан колокольнялаах икки этээстээх таҥара дьиэтин туппуттар. Таҥара дьиэтэ аһылларыгар улахан таһымнаах церемония буолбут. Онно куораттан архиепископ тахсан саҥа дьиэни сибэтии гыммыт. Улууска улахан сорудах кэлбит. Ол курдук хоту бары нэһилиэктэр олохтоохторун хас да гына үллэрэн, архиепископ айанныыр суолун силиһин-мутугун долбуурга, тэлиэгэ долгуйбатын гына ылҕаппыттар, ыраастаппыттар. Арҕаа Чагдаҕа эбэ түгэҕэр кэлэр суолга Акыырай айаннаабыт суола диэн силиһэ мутуга ыраастаммыт, үргэммит, туох да нэксиэтэ суох оҥоһуллубут суолу хойукка диэри көрөллөрө. Өктөөбүрүскэй өрөбүлүүссүйэ кэнниттэн сэбиэскэй былаас сылларыгар таҥара дьиэтэ үлэтин тохтоппута. Ол эрэн, дьиэ кураанах турбатаҕа. Үгүс эмп идэтийбит үлэһиттэрдээх улахан балыыһа буолбута. Ол саҕана Төҥүлү өтөҕөр балыыһа суоҕа. Ол иһин Эбэ түгэҕин балыыһата хоту эҥэр нэһилиэктэри барыларын хааччыйара. Оччотооҕуга санавиация суоҕа, барытын миэстэтигэр эмтииллэрэ. Таҥара дьиэтигэр оҥоһуллубут сүрэхтэммит документ биһиэхэ бар. Долгу нэһилиэгэ Ксения Григорьевна Птицына 31 августка 1910 сыллаахха сүрэхтэммит. Манна Төҥүлүтээҕи Петропавловскай церковь диэн сурулла сылдьар. Бу церковка ол саҕана аҕабытынан үлэлээбит Алексей Григорьевич Павлуцкай кини илии баттааһыннаах саалтыыра аахпыт Иннокентий Левин. Кинилэр ол бириэмэҕэ үлэлии сылдьыбыттар эбит. Ону таһынан лөчүөгүнэн үлэлээбитэ биллэр Белорусскай Елисей Петрович диэн. Кини уола билигин Доллу нэһилиэгэр олорор диэн биһиэхэ даанайдар бааллар. Елисей Петрович киһи өллөҕүнэ саалтыыр ааҕар эбит. 1918 сыллаахха Дьабыыл нэһилиэгэр Ородобуой алааска Таатта Чөркөөҕөр айаннаан иһэн Платон Алексеевич Ойуунускай мунньахтаан ааспыта үһү. Алаас аата род диэн нууччалыы тыл сахалыы тылбааһыгар биис уус диэн өйдөбүллээҕин быһыытынан манна ийэ-аҕа уустара салалта мустан үлэлиирин иһин родовой диэн ааттаммыт. Саха тылын, литературатын учуутала, суруйааччы, кыраайы үөрэтээччи Илья Гаврильевич Баишев үөрэнээччилэргэ бу туһунан кэпсээбитин сэҥээрэн истэннэр, 1977 сыллаахха Дьабыыл аҕыс кылаастаах оскуолатын ахсыс кылааһын уолаттара бэйэлэрин көҕүлээһиннэринэн алаас халдьыытыттан икки тиити кэрдэн киллэрэннэр сэргэ оҥорбуттар. кылаас салайааччыта Матрена Самсоновна Погимова. Ыам ыйыгар сылын аайы ыытыллар пионерскай костеру ородовой алааска тэрийэннэр, оскуола саабыһа, история учуутала Мария Петровна Охлопкова сири аһатан, бу оҕолор бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбут бэлиэ сэргэлэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга өрө көтөҕүллэн туруорбуттар. Манчаары аччах Слепцов сиэнэ эбит. Билиҥҥи Төҥүлү арҕаа тумул сайылыкка Аччах Слепцов диэн сүөһү баайдаах киһи олорбут. Манчаары күрээбит. Алтан Поповтары уонна Пономаревтары алдьаппыт диэн сурах тарҕаммыт. Аччах турар да Төҥүлгү ойууну оҕунан ыппыт сирдэригэр ойуун алааһыгар түспүт. Күһүөрү сайын Манчаары тиийэн кэлбит. Кинилэр үһүөлэр үһү. Манчаары маҥан аттаах. Аттарыттан ыстанан түспүттэр, боробуойга батыйатын олуйа укпут. Кырдьаҕас симэхсин эмээхсин хотонтон тахсан кэлбит. Хайыһан көрдөххүнэ хаан уруу, эргиллэн көрдөххүнэ эт-хаан уруу ийэҕинэн аччах Слепцов ампаара. Ону алдьатаары гынаҕын дуо?